bikin jamu ya, yang badannya panas dingin, ngilangin tenaga ini kita biar tenaganya kita fit, biar sehat. Pertama susu beruang, kedua telur bebek, ketiga Sprite, yang keempat madu ya. Nah, yang kelima ini lada bubuk ini ya, kita untuk mencegahkan panas dingin biar badannya sehat, fit, tenaganya pulih. Nah, ini herbal ya, jamu kuat ini. Kita pertama telurnya dulu dipecahin, telur bebek dulu kita pecahin. Woi, bagus bener kuningnya tuh ya, asli telur bebek ini, bagus ini, masih baru ya ini ya. Kita ambil kuningnya aja tuh, kita buang putihnya, kita ambil kuningnya. Kita masukin ke gelas. Nah, seperti ini ya. Yang kedua kita masukkan lada bubuk. Nggak ada gunting, saya gigit ya. Gak usah banyak-banyak, segini aja, 1 sendok teh kecil ya. Kita aduk dulu. Wow. Kita aduk dulu biar halus. Biar rata. Yang kedua kita masukkan ini ya, madu ya. 2 sendok aja madunya. Kita aduk lagi biar rata. Nah, ini sudah rata, kita masukkan Sprite ya, Sprite nih. Biar nggak bau amis Sprite ini, biar amisnya hilang, biar diminumnya enak. Nggak usah banyak-banyak, begini aja. Kita aduk, diratakan dulu. Baru kita masukkan ini susu beruang. Keras juga ya. Kebalik. Kita masukkan ke sini, kita campurkan. Nah, aduk. Kita rasain dulu ya, kita cobain dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak bener kawan-kawan, enak bener kawan-kawan.
nggak bau amis, amisnya hilang. Kita habisin ya. Mantap, mantap Pak. Ini susu beruangnya masih ada sedikit ya, kita habisin. Kalau susu itu dihabiskan ya, kalau susu itu kita habiskan biar sehat tenaga kita besok kerja, biar fit. Kita aduk, tadi masih ada bekasnya seperti ini ya, kita habiskan. Ya, sudah. Jangan lupa susu beruang, madu, telur bebek, sama lada ya. Ini lada bubuk ini. Itu kita minum. Biar sehat, biar jauh sama corona. Sip. Assalamualaikum.